Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 2 Novemba 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti nyengo zimatembenuka. Amene mukuwaona lerowa sadzakhala chomwechi mpaka kale. Osamatha mawu. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 5 limene likuchokera pa Oweruza chapter namba 11, ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 11. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, Yefita wa ku Gileyadi anali wankhondo wamphamvu. Iyeyu amayi wake anali mkazi wachiwerewere ndipo abambo wake anali Gileyadi. Mkazi wake wa Gileyadi anambereka naye ana amuna. Tsono ana amenewa atakula anapirikitsa Yefita ndi kumuwuza kuti, sudzalandirako cholowa m'nyumba ya abambo wathu chifukwa ndiwe mwana wa mkazi wina. Choncho Yefita anathawa kuchoka kwa abale wake ndi kukakhala mdziko la Tobu. Kumeneko anakopa ndi kusonkhanitsa anthu achabechabe ndipo anatuluka pamodzi kukasakaza zinthu. Patatha nthawi Aamoni anadzachita nkhondo ndi Israeli. Tsono pamene Aamoni ankathira nkhondo Israeli, akuluakulu a Gileyadi anapita kukamutenga Yefita ku dziko la Tobu. Iwo anati kwa iye, bwera ukhale mkulu wathu wa nkhondo kuti timenyane ndi Aamoni. Yefita anawawuza Gileyadi kuti, kodi inu suja munkadana nane ndi kundithamangitsa ku nyumba ya abambo wanga? Nchifukwa chiyani lero mwabwera kwa ine pamene muli pa mavuto? Akuluakulu a Gileyadi aja anamuyankha kuti, chimene tabwerera kwa iwe ndi chakuti upite nafe kukamenyana ndi Amoni, ndipo udzakhala wolamulira wa onse okhala mu Gileyadi. Yefita anayankha akuluakulu a ku Gileyadi kuti, ngati mundibwezeranso kwathu kuti ndikachite nkhondo ndi Amoni, ndipo Yehova nkukatithandiza kuwagonjetsa, ndidzakhaladi wokulamulirani? Akuluakulu a ku Gileyadi anamuyankha kuti, Yehova akhale mboni pakati pa inu ndi ife ngati sitidzachita monga mwa mawu anu. Choncho Yefita anapita nawo akuluakulu a ku Gileyadi aja, ndipo anthu akumeneko anamusandutsa kukhala wolamulira ndi mkulu wa nkhondo. Tsono Yefita anabwerezanso mawu amenewa pamaso pa Yehova ku Mizipa. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti chinsinsi cha tsogolo la munthu chili mdzanja la Mulungu mwini. Ichi chizidziwika ndi fundo yamphamvu. Chinsinsi chakuti awa mawa adzakhala ndani chili mdzanja la Mulungu. Simungathe kuneneratu zonse, simungathe kudziwiratu zonse. Tsogolo la munthu lasungidwa mchinsinsi cha Mulungu. Iwo amene mukuwaona lerowa sadali chonchi padzana ayi. Nkutheka wena padzana adali amphamvu, leroli akhala ngati achabechabe. Mwina nkutheka wena lero ndi amphamvu zedi, pamene padzana adali akavule luzi. Chinsinsi cha tsogolo la mawa la munthu chili mudzanja la Mulungu mwini. That's why ndikukulangizani kuti musamathe mawu, mungadzachite manyazi pamawa. Okondedwa, mudziwe ichi kuti si onse amene lero akunyozeka amene mathero awo adzakhalenso onyozeka, ndipo si onse amene lero ndi madolo amene mathero awo adzakhalenso opambana. Ayi, ayi, chinsinsi chili m'manja mwa Ambuye. Nyengo zimatembenuka. Si onse lero amene tikuwaombera m'manja amene lero lino akukhala ndi mamiliyoni, amene lero lino ali ndi ulemu, amene lero lino ngamaonekedwe, amene mathero awo adzakhalanso chomwecho. Si onse ayi. Ndipo si onse lero amene ngonyozeka, ngoponderezeka, akukhala ngati akapolo, akukhala ngati anthu achabechabe, akungokhalira kukalipiridwa, kuchitidwa zipongwe zambiri. Sikuti amenewa ngopanda ntchito, okondedwa, ndipo mathero awo adzakhala chomwechi ayi. Nyengo zimatembenuka. Nkutheka amenewa ndiye mapwepweta amawa. Ambuye adziwa zimenezi ndipo nzapaderadera zimenezi. Ameni. Okondedwa, kuzindikira ichi kuzitipangitsa kulemekezana monga anthu, osati chifukwa cha mmene munthu alili lero, popeza nyengo zimatembenuka. Pakudziwa kuti chinsinsi cha moyo wa munthu chili m'manja mwa Ambuye, ndipo kuti nyengo zikhoza kutembenuka, ndipo kuti si wonse amene lero tikuwaona ngati opambana adzathenso mopambana, ndi iwo amene lero lino ngonyozeka adzakhale chomwecho. Pakuzindikira chimenecho kuno chizitithandiza kumalemekezana, osati polemekezana mwakuona njira ndi zochitika za lero ayi, koma monga mwa umunthu, monga wanthu akudziwa kuti aliyense ngofunika. Palibe munthu olengedwa ku dziko lapansi amene alibe ntchito ayi. Chokhachi chidzitipatsa kumalemekezana. Ndikuyankhula ndi wena atu pano ngotchatchuka kwambiri zedi, amadziona okhawo aphindu, samalemekeza zimene ena akuchita ayi, amafuna ena aliwonse azimva za iwo nkumalemekeza. Adadzipatsa ukwina, adadzipatsa ubwana wapaderadera, omati popeza iwo ali pamwamba ndiye wina aliyense adzingokhala kapolo kwa iwowo. Ayi, msatero. Wena amene mukuwapeputsawa ndiye mabwana wanu pamawa, wena amene mukuwanyozawa ndiye thandizo lanu lapaderadera. Nkutheka Ambuye adakupatsani amenewa kuti penapake akuthandizireni. Lero zikuoneka ngati opanda ntchito, lero akuoneka ngati olephera, lero akuoneka ngati anthu osafikira pa malingaliro amene muli nawo, koma ndi amenewa amene Mulungu wasungizamo chinsinsi cha thandizo la moyo wanu. Kuli mawa, osamayiwala. Musamathe mawu, musamathe mawu. Okondedwa, muzisamala mpakamwa panu mukamalankhula zokhudza munthu, kumasamala, chifukwa moyo wa munthu uli mu chinsinsi cha Mulungu. Musamangobwebwetuka, okondedwa, ayi. Mudzisamala mukamayankhula pakamwa panu zokhudza munthu, chifukwa sikana kalikonse kamene mukhoza kukamba ka munthu kamene kadzachitikadi ayi, ndipo sikana kalikonse kamene ka munthu mukhoza kutsekereza kamene kadzathekadi ayi. Tsogolo la moyo wa munthu lili mu chinsinsi cha Mulungu. Ichi kumadziwa, siku lero lino zikamatheka inuyo kumapondereza wena, kumathamangitsa wena, kumanyoza wena, kumasankha wena, muganiza kuti mudzakhala chomwecho mpaka kalekale? Si choncho. Ndipo si chonchonso kuti amene mwataya inuyo ndikuti adzakhalabe otayika kwa maso pano ayi. Ena amene mwataya inuyo adzatoledwa ndi wena ndikusambitsidwa, ndikukwezedwa, ndikukhala aulemu, inunso ndikusilira. Moyo wa dziko lapansi umatembenuka. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amatawerengawa Gileadi pakukwatira kwake adakhalako ndi mwana kunja kwa banja lake lokhazikika. Pomkonda mwanayi adakamtenga mnyengo imene ali ndi banja lokhazikika. Vana obadwa m'banja lokhazikikali adamba kumnyoza uyu, kumtenga opanda pake. Iweyo sudzalandira kukena kalikonse kwa bambo wathu chifukwa ndiwe mwana wa mkazi wa chiwerewere. Kumnyoza kwambiri. Andi monga mwakukhala kwa Ayuda, mwana wobadwa kwa mkazi wa chiwerewere amakhala ngati wakuchikuto, osawerengedwa, opanda pake. Nanu Ayefita sadalimbana nawo anthu, adangochoka ndikukhala ndi abzake oonekanso achabechabe. Koma no Mulungu mwa iwo adayikiza kuthekera komenya nkhondo, nasonkhanitsana kumene nakhala kagulu kamphamvu ka nkhondo. Zidawathina awa, adakumbukira Yefita ndipo adakamugwadira kampempha kuti abwere adzakhale owalamulira. Mulungu watembenuza kalankachi mwene amene ndi Ambuye. Amene adali onyozeka adasanduka owalamulira, amene adakanizidwa cholowa cha atate wake adakhala ndi cholowa cha dziko lonse. Ameneyi ndiye Chauta. Musamathe mawu. Funso langa tsono nkumati, amene ankanyoza aja amamva bwanji pakumona Yefita ali owalamulira? Adamthamangitsa kubanja kwawo, tsopano Yefita ndi olamulira wa dziko lonse. Osamatha mawu, kuli mawa. Mwa mawu amene, okondedwa, tiphunziramo zinthu izi. Choyambirira, moyo wa munthu udakutidwa mu chinsinsi cha Mulungu. Ichi tsimikizirani, ameni, kuti moyo wa munthu udakutidwa mu chinsinsi cha Mulungu. Moyo wa munthu, tsogolo lake, machitidwe ake, simunganene mwandithe ndithe ayi, ayi. Makamaka munthu akhala kuti ndi wang'ono, mukhoza kumunyoza nkumpatsa mayina a mtundu wina uliwonse, pakusadziwa mawa lidzabala chiyani. Ndikuchenjezeni azimayi, ndikuchenjezeni makolo, ndikuchenjezeni abale ndi alongo, musamathe mawu zokhudza wanthu ayi. Lero muphunzire kuti moyo wa munthu udakutidwa mu chinsinsi cha Mulungu. Ena leroli aoneka otchathuka opanda pake, koma ndi amenewa amene adzakulereni pa moyo wanu, adzakusamalireni, adzakuthandizeni. Ndi mmene Mulungu adakonzera, ndipo ichi sadanene leroli, chili mchinsinsi chake. Zilipo zina zimene Mulungu adayikiratu zokhudza munthu zimene zidzaoneka kutsogolo, ndipo kadaganiza bwanji sadazifotokozeretu zinthuzo. Ndi chifukwa chaketu anthu amakwanitsa kumnyoza munthu amene yeti Mulungu adayika kuti ameneyo ndi amene adzakhale thandizo lawo, chifukwa moyo wa munthu udakutidwa mu chinsinsi cha Mulungu. Popeza udakutidwa mu chinsinsi cha Mulungu, zitanthauzanji? Moyo sufanana. Chiyambi ndi machitidwe a moyo uno sadzafanana olo pang'ono. Tandimvani okondedwa, Yefita adabadwa kwa mkazi wachiwerewere, kunena kwina kwa hule, koma ndi mmene mumene Yehova adayikamo mphamvu yakukhala chitetezo cha Israeli. Adzathandiza ana a Israeli, adzagonjetsa Amoni. Yefita ameneyi, amene chiyambi chake aukabadwa kwa mkazi wopanda pake, mkazi wachigololo, wachiwerewere. Moyo wa munthu nchinsinsi. Kungoona mabadwidwe ake a Yefita kunali kumuweruza: iwe mwana wa mkazi wadama, iwe wopanda pake, mwa iwe simungaonekenso chinthu cha phindu china chilichonse, wosadziwa kuti moyo wa munthu udakutidwa mu chinsinsi cha Mulungu. Si nthawi zonse zimene kaya mudaphunzira, kaya mudakhazikitsa, kaya mumaona, kaya mumayembekezera kuti moyo udzakhala choncho nde udzakhala choncho, kuti inuyo kuganiza kwanu kudzakhala kolondola. Si choncho ayi. Moyo ndi chinsinsi chimene Mulungu adayika. Ena mukuwaona zimbalangondowa, Yehova adayikira zinsinsi zozama, adzakhala alaliki achauta amenewa. Mulungu sadalenge munthu wopanda phindu ku dziko lapansi, kulibe ayi. Ngati adavomereza situation yake ichitike, sadzidzimuka nayo, chifukwa ali mpokolokera pake ndipo iwongolera. Amene ndiye Chauta. Musamathe mawu, abale wanga. Ngakhale machitidwe a zinthu ali osiyana, lemekezani munthu. Zindikirani chimenechi, okondedwa, moyo supanganika, uli mu chinsinsi cha Ambuye. Sungapanganike, sungayendere kuganiza kwa wanthu ayi, ayi. Alipo wena, okondedwa, mu zinthu zawo amatha kuyamba bwino, kuyamba bwino kwambiri, kenako basi ukaguduka zinthuzo kumapetopeto, kuthiramo mchenga mumpunga pa kumapetopeto. Yeti chiyambi chinali cha mphamvu and a promising beginning ya mphamvu kwambiri, chiyambi very promising, very powerful, koma no mathero very frustrating. Zochitika ndi ukamba inezi, moyo supanganika. Kuyamba ena adamba moyipa, zambiri dzokanika, akati ayese yapa akanika, akati ayese yapa akanika, akati atere akanika. Wena umango wakhwacha, kumangokhalira kuwakhwacha, umakanika izi, umakanika izi, apa sutere, apa sutere, apa sutere, zambiri zokanika. Okondedwa, chinsinsi cha moyo nchodabwitsa. Amenewo, okondedwa, ndamadzakhale bullet machitidwe a zinthu zina, chifukwa mukulephera kwawo Yehova mwina nkutheka ali kuwakonza kupita nawo chitsogolo. Kungoona kulephera kwawo mukhoza kuwaweruza, awa ngotheratu, palibenso chiyembekezo china chilichonse, mwawa mulibe phindu lina lililonse lingaoneke. Koma mathero awo, okondedwa, ndi anthu ofunikira a experience ya mphamvu. Moyo supanganika ayi, zabwino zawo zidzaoneka kutsogolo. Akuluakulu, tamvetsani kanthu aka. Madoloto alelowa adalirapo padzana, madolo alelowa adalepherapo padzana, mashasha mukuwaonawa enanso adaponderezapo amenewa, koma oponderezawo sadadziwe kuti mwa awa muli udolo wa mtundu wotere. Anthu amene mukuwaona lero, okondedwa, nkutheka adatayikapo, wena adachotsapo ulemu, sadazindikire kuti mwawawa muli kuthekera kwa mtundu wotere ayi. Ndikufuna nditakamba nanu kuti vomerezani mmawa wa lero kuti moyo wa munthu ndi chinsinsi chapaderadera, ndi chinsinsi chapaderadera. Musamatha mawu, musamatha mawu, okondedwa. Mukudziwa, mukhoza mangotha mawu kumtafulira munthu amene kutsogolo kwake adzakuthandizani. Motero kuti kulalata muchitaku ndi manyazi amawa amenewa. Mulungu atatembenuza zinthu. Mukamachita chipongwe anthu ena amene moterero aoneke opepera, aoneke opanda pake, ndithudi mukungodzisonkhera moto wa manyazi anu kutsogolo, chifukwa nyengo ndi moyo zimatembenuka. Moyo ndi chinsinsi. Kamundimva okondedwa? Tamvani kanthu aka. Onyozekawa nawonso ali ndi chapaderadera choti adzachite mdzikoli. Munthu sungakhale oyipa pakena kalikonse ayi. Adakati kuti alibe phindu amenewa, Chauta sakadawalenga. Chilipo chapaderadera chimene Yehova adachita. Mwinanso Yehova adalengera inuyo kuti akuchotseni chitonzo, adalengera inuyo kuti akuthandizeni, adalengera inuyo kuti kuthekera kwanu kupite patsogolo poponda m'mashodazi awo. Yehova ngwachikondi. Mwina nkutheka adakuyandikizitsani ndi anthu amenewa kuti inuyo mudziwike patali ndi Mulungu wabwino. Okondedwa, musamaone munthu wina aliyense wokuyandikirani mwina ngati ngolephera kapena ngonyozeka kapena m'maso mwake sakuonekani bwino leroli, mumayesa ngati mchinthu chopanda pake. Musatero. Yehova ali ndi chinsinsi cha moyo wa munthu wina aliyense. Azibale wake a Yefita sadadziwe kuti kubwera kwa Yefita pa banja lawo ndilo thandizo lapaderadera. Chifukwa cha kusadziwa kwawo adatha mawu ndi kunyoza, koma sadazindikire mwa Yefita muli dalitso lawo lapaderadera. Ndikukamba ndi wena pano amene akunyoza anthu ena, akusambwadza anthu ena, ndipo akuderera ndipo akuchita chipongwe anthu ena. Sakuzindikira kuti mwa anthu amenewo ndi mmene Mulungu wayikamo thandizo la moyo wawo, kuti akaligwiritsitsa thandizolo adzachita bwino ndipo moyo wawo udzakhala wopambana. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, pamene chozizwa chokhala mwa iwe sichidaoneke, kumakhala kwa pafupi kuti wanthu akunyoze ndi kukupanga chipongwe. Ameni. Pamene chozizwa chokhala mwa iwe sichidaoneke, kumakhala kwa pafupi kuti wanthu akunyoze, wanthu akupange chipongwe, chifukwa zenizeni za mwa iwe, za phindu zimene Mulungu adakulengera sizidaoneke, ndipo kudziko nzosadziwika. Mukudziwa chani okondedwa? Tikadadziwa zimene Ambuye adayika mwa wanthu, tikadadziwa zimene mawu adzakhale, tikadadziwa kufunika kwawo pa moyo wathu, nkutheka mawu ena tikadabweza, nkutheka zina sitidakayankhula. Koma kamba kosadziwa timachita chipongwe wena osafuna kuachita. Ndi muchachicha wachinenetsa kuti kusadziwa ndi kufa komwe. Okondedwa, alipo anthu achitapo chipongwe anthu ena, asasa zosafuna kusasa, anyoza zosafuna kunyoza, aleke zosafuna kuleka. Okondedwa, apapasa zosafuna kupapasa, chifukwa choti lero lawo la zinthuzo likuoneka kuti lopanda pake. Okondedwa, ndimati ndikambirani nonse amene mukunyozeka lero lino chifukwa chakuti zamwa inu zapaderadera zimene Ambuye adakupatsani sizidaoneke, ayivomerani wanthu anyoze, koma kutsogolo kuchauta adzapatsa chete nthawi ikadzafika. Ndikapita nambala, okondedwa, kunena kuti akadadziwa abale ake a Yefita kuti mwa Yefita muli ukatswiri wa nkhondo, mwa Yefita muli zinthu zimene akhoza kuchita zimene iwo sangathe kuchita, sakadamunyoza chotere, sakadampanga chipongwe. Koma zidatengera Mulungu kudzaonetsa ichi patsogolo. Popeza sadadziwe adanyoza. Inunso nkutheka popeza simukudziwa mpake mukunyoza. Tandimvana abale okondedwa, alipo anthu onyoza ku dziko kuno, anthu olalata, anthu achipongwe, anthu amatama, atipoti zawo zikuyenda leroli. Alipo anthu otero, anthu odzikonda kwambiri amene saona phindu mwa anthu ena ayi, anthu okondedwa amene amamvetsa wena mbebe. Wina aliyense amene ali pansi pawo kwa iwowo ndi galu basi, ndipo saona kuti amenewo ali ndi kuthekeranso kuti adzakwera tsiku lina ayi. Ndili ndi mawu kwa inu otere: moyo umatembenuka, Mulungu amatha kusintha nyengo. Okondedwa, ndimati ndikuwuzeni lero, musayiwale kuti moyo uli ngati perete, umatha kutembenuka ndithu, umatha kutembenuka, zinthu zimatha kusintha. Musamathe mawu. Chachitatu ndi chokondedwa, sikufunika kwa onyozeka ndi oponderezeka kuti muzibweza moto ayi, koma kuti muzikhazikika pakuthekera ndi luso limene Yehova adakupatsani, pamene inu mukhala okhazikika pamaso pake. Mukamanyozeka, akamakusambwadzani, wena akati sakuona phindu mwa inu, asikufunika, okondedwa, kuti muzibwezanso moto ayi. Muonekebe onyozeka, dzigwireni. Muonekebe opanda pake, dzigwireni. Monga Yefita sadalimbane nawo azibale wake ayi, sadadzipangenso defend ayi, iye adangokhazikika pakutsata Yehova, adangokhazikika paluso ndi kuthekera kumene Ambuye adampatsa. Inunso mtenge zomwezo, musalimbane ndi nkhondo, musalimbane ndi kubweza moto. Ingokhazikikani pakutsata Ambuye, ingokhazikikani pa maluso adakupatsani, ingokhazikikani pakuthekera kumene Mulungu adayikiza mwa inu. Ndikuwuzani, tsiku lina Yehova adzaonetsa ulemero wake mwa inu. Ameni. Musadzinyoze poti ena akukunyozani ayi, ayi. Musaleke kulimbikira poti ena sakuona kufunikira kwanu kamba ka chuma chawo kapena kutchuka kwawo ayi. Musamuone Mulungu wankhanza poti ena akungokuchitani chipongwe ayi, ayi, ayi. Mulungu sali ngati iwowo ayi. Inu khazikikani pa zimene Mulungu alili. Nyengo zanuzi zidzakhala mbali imodzi ya umboni umene Yehova akufuna kulionetsa dziko. Nyengo zanuzi wena adzalimbirapo mtima, wena adzamuona Mulungu wakutha, adzaona kuti zedi zina zonyozeka Mulungu ali ndi kuthekera kuzikweza. Musade nkhawa kuti wena sakuona kufunikira kwanu lero. Yehova wokulengani adaona kale kuti ndinu waphindu. Ameni. Yefita adali ndi phindu pamaso pa Ambuye. Mulungu adayika chinsinsi chakuti iyeyo adzakhala thandizo la Gileyadi yense. Ena sadaone chimenechi, koma Mulungu adachiona, ndichifukwa adachilimbikitsa kuti chionekerebe mwa Yefita. Chomaliza ndi chokondedwa, zimathekatu kuti mathandizo a moyo wanu Mulungu adayikiza mwa amene lero alibe dzina, alibe mphamvu ndipo akuoneka osafunikira. Zimatheka andi chimakhala chodzidzimutsa mukadzazindikira kuti aa, kani Yehova thandizo langa angayike mwa uyuyu? Kani Yehova moti pondiyankha pemphero lija adabweretsa munthu wachabechabeyi? Kani Yehova mwini ponthandiza ine moti nkudutsira mwa uyuyu? Amene ndi Ambuye. Zimatheka ndithu kuti mathandizo a moyo wanu Mulungu adayikiza mwa amene simuwawerengera, amene mukuona kuti alibe kalikonse, amene kwa inu alibenso phindu m'magawo ena. Chauta kusankha kwake adasankha iwowo. Nchifukwa chake ndikukulimbikitsani kuti musamathe mawu. Moyo mchinsinsi, Ambuyeyu ngodabwitsa. Okondedwa, nthawi zonse pamakhala chifukwa chabwino chimene Mulungu amatilumikizitsira ndi anthu. Pamakhala chifukwa chabwino ndithu, chifukwa chothandiza, chifukwa choukonda moyo wathu. Pakena kalikonse kamene amachita Mulungu polola kuti tikhale olumikizana ndi anthu ena, ndi chifukwa tizikhala osamalitsa, osamalitsa ndi omalemekeza zimenezi. Chidalipo chifukwa chimene Mulungu adavomerera kuti Yefita Akachoke kwa mkazi wadama nakakhala ndi abale wake, chidalipo. Mulungu adaona kutsogolo pali pena pamene Aisraeliwo sakanatha kuchita paokha, adzafunika Yefita athandizire. Adaona pamenepo, koma abale wakewa sadaone, adampitikitsa. Okondedwa, kusadziwa nkufa komwe. Umatha kupitikitsa zinthu zofunika zimene zapezeka kwa iwe ngati yankho, zimene zapezeka kwa iwe zikuthandize, zimene zapezeka kwa iwe kuti zisinthe moyo wako. Okondedwa, ndimati ndibwereze kunena kuti chikhalidwe chodzikonda, chikhalidwe cha matama, chikhalidwe cha chonyada, chodzimva chandekha ndine waphindu, chofuna kumalambiridwa, chikhalidwe chimenechi ndi chimene chimathawitsa mayankho abwinobwino amene Mulungu adakupatsa kale. Kudzimva, kusadzichepetsa, kufuna zabwino zonse zikhale zako, kufuna kumalambiridwa, chikhalidwe chonyada chosaonena phindu chimenechi chimathawitsa anthu aphindu ndipo chimabala manyazi akutsogolo, chifukwa matama amenewa amapita nkutafula, ndipo kutafulako ukadzazindika kuti heyi, awawa ndiye thandizo langa, okondedwa, umakhala ngati kankhuku kogwa m'madzi kupepesa kwake. Mudzisamala mpaka mwapanu. Inu kodi mukumva pano? Ndikuuzeni abale okondedwa, panali mwana wina, okondedwa, amene adapita kwa malume wake ali wodwala malnutrition. Mwana akazi a malume wake amene ndi apongozi wake adamtenga mwanayo kuti andimulera, mwampatsa chiponde, kumsamalira tiphala pena ndi pena. Kamwana pang'ono ndi pang'ono kadayamba kukhala ndi mphamvu. Okondedwa, ndimati ndikuwuzeni, mu nthawi imene amakalera kamwanaka samadziwa kadzakhala kaphindu la mtundu wanji kutsogolo. Idafikapo nthawi imene amalume akewo adadwala, anadwala matenda a khansa, anadwala kwa chaka ndi theka ali chigonere. Bambo, tandimvani, mwana amene adathandizira pa matenda a malume wake kufika na kufa adali yemwe uja. Pamene pampamene kakhala azibale adazindikira phindu la kupezeka kwa mwanayi m'banjamo. Lero amalandira ulemu kwambiri mwanayi. Adakhala mwanayo phunziro la anthu ambiri kuti zina zimene tikhoza kuoneka zonyozeka lero, Yehova sangangozibweretsa pachabechabe, zili ndi phindu. Mwina phindu lake silingathe kuoneka lero, lidzaoneka kutsogoloko. Muzisamala osamatha mawu. Awo mukuwanyozawa sadangowabweretsa Chauta mwawambawamba, chilipo chodzachita pa moyo wanu chokuthandizani. Zili ndi inu kusamalira kapena ayi. Enanso alipo Mulungu atapatsa zabwinobwino sadazisamale, adazinyoza, adazipeputsa. Zimenezo, okondedwa, zikanakhala thandizo lawo lero amakhumata. Osati kuti Chauta sadapatse zabwino ayi, koma kusuliza kwawo kudataya zimene zikanakhala thandizo. Okondedwa, ena ndi opanda phindu lero, koma chifukwa chenicheni chimene Mulungu adawapatsira pa moyo wanu chidzaoneka kutsogolo ngati mutawasunga ndi kuwalemekeza. Yefita adakhala wowalamulira ndi wowateteza amene adali onyozeka kale. Phindu lake lakupezeka kwake mu Israeli lidaoneka, ngakhale kubadwa kwake adabadwa kwa mkazi wachiwerewere, ngakhale adaoneka opanda pake kumayambiriro kwa zinthu, koma mwa iye mudali phindu ndithu, lidaoneka. Inunso nonse onyozeka, musade nkhawa pa kunyozeka kwanu, phindu lanu lidzaoneka. Inunso onyoza, samalani, chifukwa mukuwanyozawa phindu lawo mawa lidzaoneka. Ambuye akuthandizeni kuzindikira zimene mwaphunzirazi ndi kuziyika m'moyo mwanu kuti zikupewetseni kumatsoka ndi manyazi obwera kutsogolo. Mawa wabwino, chisomo kwa inu. Amen.